Sumpu ginwang ginjaw ginra Loi Je La Yin shagit hpe March shata praw 1 ya shani kawn, tara shang bai pat ai lam nga ai majaw, Sut Ngai Zup, Maibat mare kaw nna Miwa hkran de htaw shalai hkyen ai kumshu mawdaw ni hpe bai nhtang shangun kau ai lam, mare masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn shagit hpe bai pat kau ai gaw, Loi Je hte La Yin mare mayang kaw, Covid ana chyem mu ai masha grai bai law wa ai majaw, Myen mung hkran de na kumshu hte kaga gun rai ni hpe n shalai bang na matu, Miwa mung asuya ni kawn, La Yin shagit hpe aten n masat ai tara shang pat kau ai re nga nna, Sut Ngai Zup, Maibat mare na Salang Lahpai Zau La tsun ai. Kumshu mung n shalai bang sai, hpa mung n shalai bang sai law mu wa, La Yin shagit bai pat kau ya masai. Galoi bai hpaw na nga nna mung n tsun nga ma ai. Kumshu hkai sha ai, mung shawa masha ni grai myit ru myit tsang nga ma ai, kumshu n lu shalai bang. Ndai kumshu ni hpe Miwa mung de n mai dut shalai mat ai re majaw, ya naw ngam nga ai kumshu ni hpe jan daga galaw na matu hkyen da ai re hte, nkau kumshu sun ni gaw ya du hkra n dan la ngut shi ai ni mung nga ai nga nna, Salang wa matut tsun ai re. Yaw shada gaw dik n byin mat jang gaw, byin mai ai made gaw, dai, ndai jan daga anhte ndai ga na ni mung, lu galaw ai made jan daga dai rin nna shadu na masing, yaw shada langai lahkawng gaw nga nga ai ga re, lai nna kaga lak lak lai lai gaw n chye myit mat sai ga rai nga. Loi Je La Yin shagit hpe lai wa sai February shata praw 7 ya shani kaw nna, tara shang bai hpaw dat ya ai rai tim, dai ginra mayan hta Covid ana bai jem mu ai law wa ai majaw, ya na zawn shagit hpe bai pat tawn da ai re hte, dinghku kata kambau bungli a matu kumshu sun hpe madung myit mada let galaw na nga ai mung mare masha ni, sum machyi ai lam nga ai sha n-ga, dinghku kata grau nna yak hkak wa na hpe mung myit tsang nga ai lam shi Tsaw Amun Tang madun da ai.